A dino jodi no o Omorpuro jodi no problem wngkha hwnkhe sara Tripura viral wngkha hwnkhe tamo wnglai khamu? TTAADC चुनाव नजदीक आते ही राजनीतिक तनाव बढ़ गया है। कुछ दिन पहले टिपरा मोथा ने आरोप लगाया कि भाजपा समर्थकों ने 25 नूतन बाजार, मालबासा, टीटीएडीसी सीट के अंतर्गत थालछड़ा, तियारी मायरिंग स्थित पार्टी कार्यालय में आग लगा दी। पार्टी के अनुसार इस घटना से कार्यालय को नुकसान हुआ और स्थानीय कार्यकर्ताओं में भय का माहौल पैदा हुआ। टिपरा मोथा ने प्रशासन से कड़ी कार्रवाई की मांग की है और कहा है कि यह हमला राजनीतिक उद्देश्य से किया गया प्रतीत होता है। घटना के बाद करबुक डिवीजन के टिपरा मोथा सचिव बिशाल मौके पर पहुंचे और क्षतिग्रस्त कार्यालय का निरीक्षण किया। उन्होंने तुरंत मरम्मत कार्य शुरू करने के लिए निजी रूप से आर्थिक सहायता प्रदान की। कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए बिशाल ने घटना की कड़ी निंदा की और चेतावनी देते हुए कहा, अगर यह दोबारा हुआ तो इसका जवाब पत्थर होगा। उन्होंने कहा कि पार्टी शांत रहेगी, लेकिन ऐसे हमलों को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। टिपरा मोथा नेताओं का कहना है कि यह कोई पहली घटना नहीं है और उन्होंने प्रशासन से सभी राजनीतिक कार्यालयों की सुरक्षा सुनिश्चित करने की मांग की है। Teyari Mairango chini party office, Tipra Motha party office no hor rwi rwmani. Obo chwng jotono saimano, chwng to direct no sanai jar, oro lachi kiri chwng saya, bo tei bo o kok ya. Omo BJP rok ni petwa neta rok hor rimani. 27 tarigo Bubagrani program. Chwng leader rokno salaikha, PSO bo salaikha. Chwng khur Nutun Bazar ni PSO bo chwng salaikha, SDP bai bo salaikha. Je jate o din ni time o chwng kisa silent, chwng a dino phailiya, chini je koyek jona leader rok borok nailikha, jate omono stop khlaigra di hinwi. A dino jodino party office sogo hinwi chwng lama brum brum khe BJP ni neta rokni nogo hap habwi jodino vote tok khaikha hinkhe swbani lab wngkhamu. O chini Tiprasa BJP boni loss wngkhamu. Hinkhe o jaga to CPM se kwrwi, IPFT bo kwrwi. Chwng swbano sanai ba. Hinkhe haini bagwi chwng tini oroni Omorpurni OC rok bai bo malaikha, salaikha, discussion bo khaikha, borokno miya meeting rohorkha, borok discussion khaikha. Tabo omo prai 1 lakh ni above. O nok jodino pura nosto wngwi thangkha khe tamo wngkhamu prai 3-4 lakh. Are, party office, ang omo kaisa ang sanai. Buini yangni ADC rogo se khwnao ba Jirania Khwaio Bisramganjo se khwnao party office sok laio hinwi. Chini Gumti o le twmani bagwi Omorpur sub division o le twmani sok lainai ba? Tabuk hinkhe final kok, tabuk next o jodi no sogo hinkhe sida chwng tini bo saka, chwng kaisa no phano yakar glak, omo le kubui kok no. Norok kaham pho chong di, hamya pho chong di hai se. Party office le twma norok no omo khoti khlai khe ba. Party office CPM bo chini thani hinkhe clear message, CPM ni bo party office tongwi mano, Tipra Motha ni bo tongwi mano, BJP ni bo tongwi mano, IPFT ni bo tongwi mano. Hinkhe oro norokni kwrwi hinwi ba Tipra Mothani kaisa hinwi ba bai khe songnai ba. A dino jodi no o Omorpuro jodi no problem wngkha hinkhe sara Tripura viral wngkha hinkhe tamo wnglai khamu? Hinkhe norok uansuk di ba, chini local ni jara BJP neta rok tongnai norok please, norok bo chini Tiprasa bwle na. Bubagra le twma khoti khaikha ba, chini party ni karikotor rok le twmani twma khoti khaikha norok no, ba party office le twma khoti khaikha ba. Norok bwswk chai man cha di, chini Tipra Mothani neta rok saya ble, norokni party ni je norok kam khai chalaimani. Kaisa swk party ni neta complain da khaikha norokno. Chini Tipra Mothani borok. Ba chini Tipra Mothani norok bo. Simple kok o jaga o next time o tei mote hai gotna wngya tongkhe chao. Karon ADC bwskango wngkha hinkhe ang to prosasonik bagwi borokno tabuk sai rwkha. Case rwnani chwng baddo wngnai. Norok koi bosor case chaloknai. Dorkar nangkhe rubber bagan chwng oro salaikha. Rubber bagan rent rwlai phano, phalai phano chwng case aswk khe rwlainai. Norok raji tongkhe bo khlai di. Koijona norok noro MLA montri norok ukolok tongnai ba? Omo bo chwng nainai ta. Ba nini leader koijona nini ukolok tongnai borok 10, 15 hajar, 20 hajar rang rwna. Koso bai da nwng thangnai ba? Ang ani kari kotorno bo sao. Leader rok jodi no 5, 10 hajar rw phano, 20 hajar rw phano norok buini, buino hamya ta khaidi. Ulta borokno rwngwi se bubagrani kokno bujukdi. Chwng o kok se sao. Chwng kebono bulai di toklai di hinwi Tipra Motha le dagimo se kwrwi. Omo le real kok se. Chwng Korbuk sub division phano wngkha ba chini Amarpur ni phano wngkha. Hamjagwi se tong di hinwi sao. Maharaja to khud sab le. Norok khe bahai khe boroni aswk phan omo wngkha ba. Hingkhe please tak waisa norok je wngkha tei next o wngkhe hai tang lai di.